Vale neme chando na menge nonye nendagera tiba watia bakulia batalere baekende Machumurgeria of Song of Vibes Network kaka yani tindi korara emere momu ngeire gere me kongu lakini nyanchira tena nengo ya korande igongo receive jisimi obotuko obogima na receive jisimi lituko ligima yani cases inko ereso cases inko solve ama to ga kwera lakini it's a calling. I accept that iko chire saa moja cha magoroba chinsa cha Afrika ya mocha kurumambine taro tole ya bedinga toika gasomo cyosuneka tisabikindira ali ko musana ria turangeringa kaka nimbwate buno mongina nande mama no she's a mother otebanga njo mongina nimanyete kake bintu mutaikere etamos igechunchugo esuguri ebesen ebi nabo mutainyori moije bakasoneka mbate buno nkorendo mwana oyo ore Kiss University. By the way omwana oyo nanyorete nyomba rero I want to reporting an attend a first class. Asante. Namugorere bitabu exercise books. Igo rero nagende class igetangani today. We have done some shopping no toko genda bakase nyombe yanyorete ntu anyorete another boy urabere Kiss University kyagara ntu ari kumutigera bweka. Maete oiche town ko reserve na bera guchangaje kidogo. Wano twamurigeretia akamura getega na karako karabere Kiss University akamura kayaiga. Babera na karakuo erenti na butoko bakanira ndagera na butoko bagorera for now nebinto binde so lisabikindira igari aturangeria tebanga Yo kaka aiga ngaitote nina iga turasa wangu yes umyana ndo mwanchtat nya sauri woro mono twakoira bone bwaye bakoneski kera no isaine bia mana sekare ke kya morgoba kwaranga mborunge tutina subusi bwawe singinchi okuirania okoboko asa abana bawo bachandigite karo tugochikorwa kewe kega ke kugwanere silitare Yesu Kristo ro mabali itu amen amina kaka imutine ine suneka ase kanisa ngo shiriki ekoro kusuneka south okay SDA yes ase ndo mushiriki yo mobo naboigo iswali kwa magitane kiguruko asamalieta igonkoro kudamaris kimaiga yes nkangai inkase ituboiborwere sameta lakini buone era bunchali okay bunchali ochiekerubo utatigarende nondo muchiusu kansange na mabo all right abono no buone chino mongina wa bana batatu na bacho kuru 6 you can't be serious by the grace of God amabira tata kuri me Yesu go bwata abacho kuru sitaranda abandi ninganyite ngocha bana kieko kuri tata neema ya Mwenyezi Mungu neema tu ya Nyasaye no ene chimbuje chimbucha ide ogumye kori mwime ya Yesu ko besalioka omate wata batiana ngere mukamu murone na rumu subati more ngene ngo era matembo atire bagi kai umoralio ikira wate bagi iga ngire gochabo no konyitinda ikanyumba disabikiria abo Song of Vibes Network yes litindi ko runa wagachagete gente gocho mbero belions byani baka ngumi ngangwa baka nkabutu konda asakalire goseka wono kaka bia mono eja bidi toiche tatebia ngonga ki story yo mwana eja gukuneta story yo mwana uri yankunete kaka mpaka nkainyore ngenga kigetenere ninganchite anyway nkora kwana ndamangana Nyasaye nkora randi mnabona ndi kwangakira mambi iko nale kuyali kanikomyoka ku Kisima radio yes
na bari bategererete na mwara igorera gisima radio mwara igwo murubiri ubwa abagotuba sikwe chintakara naba buraka ni birentane na bakabamura na yamba makubyara ako bachisa irenga kera Aramisi ego chakera saa 8 mpaka saa 9 chiamugaso kera Aramisi bono liwante ine kine konye ni ari kandi kumenya kuchiororo elinde bintu ndabona mwana mwana ngora kwana ichintakana naba buraka bono murubiri umwana wekara gwakora iko neinyura korumaega bantu bane bali bakurambuli nga naiba nayo mugako wekara nkurandi najya kutuka njuma to mugako ngo tiya bantu butambe mbangana nga basacha abensi igaro umusacha gwa basacha agoro kumanyara ebon bona nainyura nga kaka inga kinene ntagwata nonyege chiko nonyege kombe nonye ndagira abana bali kuri mboka bono liyanda liri kataga haki ebinde mbiroro mbwate gali mbegete ko chiga ali binde byabageni umwana onda mwege chike kekemo gusige chunchugo nere tago ko make ubugo mubwabantu hande bunande gache kaka njina abantu bankonye tabagara tente niniga na guyetani abu nkamurigere nyasa su musalaba aga onchoro mubwana from nobody to somebody, so I'm proud of my God. That is why nyasa anginyoritinga no inyorete sinda koruseti na ibe koko boka sumuntu etata kufundisha bagusiba itogoro yo bwanchani abamo no kurwa ekaro yo minata bwati moye mambi to kumanya sinya sa kumube nabo yo kaka ingane ye mu gichiase bagusiba mi pone gento ndate bagusiba mi ntonkelinga umugushio tegerete andos orense ya maiko ore andons go ichoko igwo muno gweke gusi gento yo kanda itago tebiga mkono unaetoa unabarikiwa maradufu ekaro kuru adenyo kweboli na ki musacha ona taiyo yondo mutaka kiango njabana na batabiri musacha ona sagutoka abana banyasaye tindio gogoro ko marakini nyasaye na inyuira sandu seti yagere nakore bintu binebiga igonta etengi mizo monto iga ekaro ko igwe gento binege kwarora umwana entakana umuburaka umuntu cyandike tanawe bali babere kerikia obwate buna gwetigana gwakebeka egekombe kia unyasaye gakona gogeichoria gekona goichora nande kianya goiteka ako kwa masese ni wa manene imatenga bona iga masese ibinte binarure ningegenete nga sitalala nja Mungu wa mbinguni atazijaza nayo tegerere tabu nyasa ogose ndiri kwanyorire kerekeregeke keminyore noyo mino ekaro keminyore noyo mino amaene kiage kiao nge koremerwa na kiekora na igwetiria ndina gaki nyasa kandusi so butako bwere ombekereira asambekere tasaro chinga no ngwenerete na injitiganyiro koboko inkonyo umwana oyo nere mambi achako konyo oyonde igo yontegererete manyanga ekikwairum abumwao ayore just custodian ebinte byobwate byonse ni byanyasaye igorusi ebinde bire kabatini konya abantu asokonyara nandi tigenda mwama abagusi motigenda mwamu karo mwana wo monta asomere tali ayo chakokonya agokonye kenyoreke gima bano muno mwana oyo kaka ngora muruka maisana umwana okaka umwama tenga nakonya abantu kochino ingina na isana kabakonya tasibakali tarabakonya buya igo umwana w'umuntu nyasaye ka Moses ndi asukire na emera mataikanda kwa winga koto go kigeria matega iga kwa ungankorokore abagusiba minto to twaro bwanchani tokonyane na intuneri torakonye guchibusite kiagere kiari gito akarocho gokonyo uyu nyasaye mbara gonya gushugurikira mwao to gonye karo kwakonye igatigarari umugondo Yesu korororo Yesu agonya gushugurikira umugondo nawe go kaka yamana te umugusi asante ebinte bigwatoire mabigo konya umwana oyo iganere esuki matambona guchakobuge ambi na mambinde nakina ochanga kakara bura orebo omoyo nabo kwebo omoyo oyebege chiko oyebege shika karati egendo kira ngangi ndegio kubwate esuki egendo kokera toyo tu supermarket ole tegempeki diwe yadi egene eke monyo mwete ndegio kubwate esuki egege ekenyoma tenkera igorwa ngera igoro kere kenyi ogo kieberia nchira ago ndakebeka amacha mama ndakebeka amacha mama ukigora ine yuko bwate sugurwa agaranga chinyeni kabisa lakini aranya sulia mwichi nini this is amazing mitwale ebe yobukima bune na bego karanga magena sana yomete bana besukuru mbali konyara gotokotie suguma yabo ago tulie bigena okay esani obeko bukima obeka chinyenia
ebikombe eke abakunywere chai eke ekenda nywira amachi basi kone tamusiriria nyoriro chi skuru kaka abakobeka into kia iki aba muriro iga onye tabwate bisaine marogo barende uchana ndu unywe kara chiro se lunch time ominyoka bwango echagi nena bakobeka amachi kwarorire eke burugore no kaka nkarana ki obonte bine kinayo mungina nayo manyete ngaraya kaka tigandete keburuge ege chenu achiko bwatera nege chiko na bari egeri toke go so ja mari batmetiko chongi keburugo metiko ja mari batmetiko chongi keburugo nege chiko ngarana ki ya tinko muratera kama mugani na bara mutare ore bibiri no mugirinde na oro muyi na rabuturire endagera ugo ikuko beke binte bi ataranyora kende obisabusi obirutama kwarori byaba igama igo bicana buye igo tabi karakari nite kwanigire bintu pas igo chokuga iga pas hono beka ali ensem ugo ikatete ku esibye no esabusi yeye osabuse lichiangaga esibili umubiri neke buyo ndo bekera amacha aterekerenda nyago gusugumira ubugima igaka abana aruchira bananga naira aje kwa kodre chokoni pi echokoni ikakwaje kora yonsi pi bona aruchanga naira yasati kaguseni mono mbia mono abantu mbari batebete bagotoa ibituma lakini namba yabe gansireri ona arenge gas tingi getiko je bwata namba iyo nkakiru gisimi chikagituba kurumayaga na temire gutrezi namba ya mborere igonye kwa bwate bituma gwategete gotoa tafadhali just call me ngakire edabano botuko gosemambi nabongo cyasore mbipiki na bemotorere 5 na bemotorere 10 tutumbera abana abayiga baragire basome mambi na baruko babere bantu rabaje batanga kaka nankonye ina baro nisite gagosese mbia mono kaka to watino yominta na ero tigoreke ateka era na mudi ogonyo kunukuya no bwatanga ni ndemo no kumwala ra kwani ngayari sikago chabana sikajara bwa yes bas asante agiguru asamari tankoro ku George ogechi monyancha yes jono moiboru obumurenda asagoro kunyauru ingana limo gchesa bakusiba mino litangani tigante bi oyo mintu Damaris gasi akorire nengia na inde osaba kwane nkolinga tigatosirane bantu baro batebetenga nizike ningali hai ntebe naronga twaganya kero mundanya oriro bokong osomundare ure sobo iko bwense tirori na botore tayari gochanga na gukora magana mange mwana muno yobone kerago cha gukore skuru mambiende na mwana urakonye kenyoro akire ngambia mwana. Thank you so much bagusiba minto nyasaye tikabaseseni tutagete kogenda bono tobakobere ibintu bigana shopping eri twakora tobaikeri nyomba and then from there tumanya gwako kwaeri. Asante sana kucho ukora so gusaba ababura kandi onse asimategerete na bana chintakana barimo ko nagucanda abana chintakana manya nk'umutungi wo igorari neki neki umubura kandi entakana kiri gantora itingo tigamba kana akure igeko gambuguru igayo ndibwense konya kunyuga nyuga entakana no muburaka manyiki neki ayiboro geko gamba tosabe. Mtakatifu, mtakatifu Baba, katika jina safi la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tunalitukuza na kulinua jina lako manake fadhili zako ni za milele. Asante Mungu wa rehema manake umetupa fursa, umetupa huu wakati Mungu wetu ili kusaidia huyu mtoto yatima mfalme wa ajabu. Tunakuomba utangulie na huyu mtoto akuandame au mtoto ambaye ni wa kutegemewa katika society na mbingu zifurahi kumuona huyu mtoto akiendelea. Mungu wa mbinguni tumemwomea mema. Baba wa mbinguni tunajua kwamba isipokuwa ni wewe huyu mtoto hataendelea. Tumemwacha chini ya mapawa yako. Zaidi ya vyote kaka Sungura pamoja na timu yake Mungu wa mbinguni umfunike na damu ya Yesu iliyomweka msalabani ambapo amejitolea kufanya hii kazi. Umpe afya nzuri pamoja na timu yake, familia yake uifunike na damu ya Yesu wanapotoka wanapoingia, sifa zote na utukufu ziwe zako. Wanapotoka sasa najua wanaenda usiku ambao usiku ni giza. Wanapotembea Baba uwepo wako ukaonekane wafikishe salama tena utakaporudi nyumbani zao. Mungu wa mbinguni sifa na utukufu ziwe zako ni katika jina safi la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini. Amen. Asogo kolera umurali na kirembe amana segasi eliokora. Asante. Ase lesson ye quote ye God's mission my mission. Igobone gasi itonye kore bono iga nto chatue kanisa twagenda nka lakini nto ikera bali babuga tokogani. Igo let God's mission be our mission. Amen. Be blessed. Amen. Be amon. Yeah. Bale bale neme chando na ende menge
nonye nendagera tibagwatie bakuria batarere baekende Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete Mancho Murigere, this is the house. Tuaretire shopping. Natata tekora usento bakanira for 5 months. Baba isago seriwa. Okay. Three. 3,000 per month. Aya. Nimelipa miezi mitano. Igera ndire moja kwa mutinyo karenga. Ono yukomi na moyo yukomi na kabere January, February, next year March. Nali moja kwa ligi rent. Sawa sawa? Kijana kuja hapa, simama hapa. Okay. Manjo Murigire twanya this is the guy already obwate nyomba is a university student at Kiss University. Wano tu momente iroyo. Wakae comrades. Aitata ngaki tabia roje mutaingiana kweli? Ni kijana ko sawa. Amuta asumbuana. Uko which year? Niko tadia. Tadia. Na hii ni first year. We sasa wewe utamenta vizuri. Kijana. Unajisikiaje sasa uko campus? Ninasikia poa. Unasikia raha? Aitata tiamba teviga. Ni tadia ono campus ni bata mangana mange think you know. Yeah, before you do anything yari utarabe gukende yonsi karaburi yo ngaki kento kiri witikiri ngaki oroje ataku advice tumeelewana. So Mungu abariki. Shopping tu abarentera, it will take you for some months. Mukitumia vizuri. Mashabiki ito again tutareta ne chibando lakini tu abago robo sie chipaketi sa to bago chakira then dago chisa cha toera mambi go samambi ende will deliver some tins of maize to them ende ribanyaro chaka tikante abaiga bijamono amashabiki ito asugoto no anyanto getie target iri tu abwate ya 60,000 we contributed about 30,000 nyasaye tigaba senimono nyasaye tigaba rende kitora chega next into batebe karto go deliver chibando but for now etato batiga I think what ndi class kitanganira si ndio? Sawa. God bless you. Sawa, sana was referred to you by your brother ishabikiria itori kongo kabisa ante nga muro mintona arari moire kijana ekakirende fanya bidii bwana mambi na mambi ende gocha kwa mumura na ronkonyete na egwata konya sawa sawa bali mwato supported to this level. God bless you. Erenti ende bago cha kuliki bono next year mutienyo katato so hawana wasiwasi. God bless you. Asanteni sana. Mungu awabariki.